tere , head hobuinimesed . Võib-olla see hobuinimesed kõlab rohkem nagu kentaurid , et ütleme siis tere , head ratsainimesed . Mina olen Kait Kall . Olen siin , et täita oma lapsepõlve unistust saada kaela olümpiakuld , sellepärast et näitlejakarjäär on kuidagi tupikusse jooksnud , olen jäänud keskpäraseks , aga võib-olla spordis on mul suurem lootus . Mõtlesin , mis ala valida olümpiale pääsemiseks , ega mul kehalised eeldused väga head ei ole , kergejõustikuga mingit lootust , iluvõimlemine või midagi , ei . ja nägin juhuslikult internetis , et oli üks hobune , ratsanik oli peal , väikses sellises kastis , inimesed olid ümber , aplodeerisid , muusika mängis , hobune veidike tantsis , tõstis jalga , ratsanik ei teinud midagi , lihtsalt oli ilus . Ma mõtlesin , et sellega saan küll hakkama . Uurisin välja , see on koolisõit ja et seal ei pea ise midagi tegema , aga mul olen nüüd vaja head hobust , sellepärast et koolisõit on ju nii-öelda hobuste ballett , võiks öelda , et siis mul on vaja tantsupartnerit ja kust seda veel otsida siis , kui tondimaneesist , mis on ratsaspordi häll , see on tegutsenud väga kaua ja siin on kindlasti väga head hobused , nii et lähme ostame endale hobuse . Läheb siis hobuse ostuks . Minu kõrval on Maarja Martinson , kes müüs hiinlastele teatavasti Caesari , kes äkki pääseb ka nüüd olümpiale ja loodame , et minul läheb sama hästi , et saan endale ka olümpiahobuse . Ja mina olen siin , et aidata sinul jõuda olümpiale ja siin on suurepärane hobune , kellega seda teed võiks alustada . Et kuigi tundub , et tegemist on Tina Ellermanni Donna Annaga , sina ei pea kartma , võib minna ise oma hobusega olümpiale . See on Anna Donna . Suurepärane , ma loodan , et siin on rohkem potentsiaali peidus , ma loodan , et Tina ei solvu . Ei no aga... Tiina peab kartma küll , sellepärast et ma arvan , et nüüd pääseb keegi teine olümpiale . jah , ega need kohad on piiratud , see on tõsi . Värv on pruun , see mulle meeldib üldiselt , et värv on pruun ja ka üldiselt tehnilised näitajad on vist head , et tal kõik jalad liiguvad hästi . Jaa , loomulik läige karvas kapjades , kõik sabaasend , ideaalne , kaunis hobune , selline ülesehitus , et kõik koolisõiduaretajad tahaksid sellist hobust endale kasvatada . Kintsud ja need on päris lihases , et see on hea , toonus on hea , toonus on hea . Aga ma , tavaliselt räägitakse mingit seesmistest vigastustes , et ei oleks kuskil mingit luukilde , et kas seda peab röntgenis või saab kuidagi ka koha peal ? Ei , seda saab lihtsalt silma järgi vaatad , neli jalga , väga korrektne sabaehitus , pane kõrv vastu , kuula , siseelundid kõik töötavad . Karv läigib , no see on kõige tähtsam , koolisõidus läige on kõige olulisem . jah , süda tuksub , järelikult on elus . ja koolisõiduhobuse muidugi looduslike elementide kõrval on väga hea , et oleks hea pea , et temal on väga hea pea . aga kas niimoodi tohib lüüa hobust üldse ? See ei ole löömine , see on armastuse märk ja see , et ta seda talub , see näitab , et tema sobib milleks iganes , ta on pommikindel . see oleks päris muidugi pommikindel , jah , muidugi imelik nagu naisele minna koju , ma armastan sind , nii , ei , ma teile ei tee , et see oleks kutsutakse politseiga ja eks see jah , kes lööb , see armastab . jah , aga vaatame , kuidas ta siis liigub , et tere , ära karda , Anna Donna . No lähme vaatame , hops , ei , no näed . Oi , juba piruetid , külgliikumised , kõik on tal selged , praegu demonstreeris ka . päris nõtke . ja elastsuse tipp . proovime , vaatame , kas pöörab ka , jah . no kuule , täitsa kena ju , vaatame jooksu ka . ja julgelt , nii kiirelt kui saad . Oi , suurepärane samm . Oh , no näed , see on see isegi hääl käsklustele . koolisõidus ma tean , et näed , väga hea , et siin on see üks pott , et vaat testime sellega ära , lillepoti test , ma olen kuulnud , et hakkavad, kui lillepotti liigutatakse või midagi , hakkavad kartma , et vaatame . ei , tema ei karda midagi . jätame meelde , kus lillepott on , nii . hopsti , tule mööda . no näed , kui ilusti , hops . suurepärane , kõrvad ka ei liikunud , et nii. See on väga oluline ja noh , see ilme on tal kaunis , ükstaskõik , kas ta kardab või ei karda . Nihutan poti teise koha peale , vaatame , kas siis karda . ole siin , ära kuhugi mine . nii , lillekott on teise koha peal , väga hea . no vaatame nüüd . ei , näe , tõrgub . ei , see on kogenematus , ta on veel noor , see tuleb aja jooksul , ega kõik nad on hakanud lillepottidest mööda käima . ei , ma ei saa sellega , ei saa vist riskida . nii kahju , Anna Donna , meil algas kõik nii hästi , et see oli ilus . lillepott , jah . Teie omavaheline side on ilus , ma loodan , et sa ikkagi veel kaalud et... . ma kaalun , see Anna Donna , ma nüüd lähen teisi ka , et ära solvu , näed , ongi kõik . kõik jah , ega tema ka solvub . tema solvus ka . tal on ka hing . ei , praegu ongi üks solvumise ajast . järgmine kandidaat on siin , see on
nagu jõulukingitus. ja tema on loomu poolest särav nagu ta lakki. Ja tema nimi on? Tema on meil Vexella. Aus ja ehtne Eesti tõugu obune. Vexella. Ja ei tundub väga kena. Karva ja palju, ei? Ei, ta ei aja meil kunagi karva. Selline läikiv karv on tal loomu poolest antud ja see on tal alati. Ja. Ühti karva ei ole. Selle võib tuppa elama võtta, tiivani peale panna. Aga ja. Kõik tehnilised jällegi on korraseks. Kõik... Jaa, suurepärase tervisega otse kasvatajalt ühtegi omaniku pole vahepeal olnud. Aga vaatame, õlapööde öeldakse, et on kõige tähtsam. Ai, mingit asja on korraks tunda. Ei käi akust välja midagi. Kuidas see vahe on? Vaatame, et äkki sa saad niimoodi. Ma vaatan, et milline jääb. Kas jääb ühtlane? Nii, vaatame jälgi. Samuti suurepärane koondusvõime, piruetid on looduse poolt kaasa antud. Jäin korraks sinu jalgu vaatama, et sinul on ka täitsa kena samm. Aga Vexella, mis su hind on ka siis? No, Vexella on meil natukene odavam eksemplar, et ühe-kahe vahel saame hakkama. See on peaaegu muidu. 1-2 000 ikka leiab, et ei tea, kuidas... Vabandust. 1000? 1-2 miljonit. Me ju räägime ikkagi olümpiaobustest. Tegelikult ma pean hoopis piinlik tunnistama, ma ikkagi mõtlesin, et me räägime tuhandetest kogu aeg, et ma isegi kui ma korteri maam, üks auto ja kõik ja ma ei saaks ka väga suurt summat kokku, et ma auto olen valmis müüma, et mul on Opel Zafira, et see on kuskil 2500, et kas ma selle eest saaks üldse midagi või? Mul ei ole tähtis, ma olen juba praegult olen nii meeleitele, minul ükskõik kui vana, mul võib isegi pea 4 jalaga olema. Tavaliselt mul muidugi ei ole sellise hinnaklassis, aga täna on su õnnepäev, sest üks mul äkki ikkagi leidub. Olen siis oma tantsupartneri lõpuks leidnud Tondi Tonilane. Mina ei tea, miks ta nii odavalt müüsid. Minu arust on täitsa hea hobune, et põhimõtteliselt sain peaaegu tasuta. Et see on selle 6 tonni Tonilase siis otsene järglane. Küll näed, juba veel tahumatu natuke jallu, et on vaja kasvatada. Toome kulla ära. Näe, õndis vastu ka. Esimene musi elus hobusele, et esimesed korrad elus jäävad meelde. Ja näed, kui ilus patsid ja kõik, et ega ma tegelikult ei teagi, kas ta on emane või isane üldse. Opa, tii ongi, midagi rippub seal. No, pole tähtis, ega siin mehed võivad ka lähedased olla ja loomaga üldse teine asi, et ei ole mära, siis ei ole mära, või tegelikult ta on juba nii vana, kaks teda võib ruunaks kutsuda, isegi kui ripub, võib teda ikkagi ruunaks kutsuda, ta on ohutu, ta võib minna ka juba naiste poolele ujules, või nad ei käi hobused ujules, aga kui pesema minnaks, siis võib naiste pool pesta, ta on ohutu. Ja me võime olla olümpial ka naiste märadega koos. Näeme!